Asama lieta ngoro Nicodemus Omambia igoro gosema kogoti igoro nkambo machoge abantu baminto bagusii inkora iraneri pole ase skuru ya Nyakoiba secondary yanyarete koba edometri yabo yaia no toramo na baiboli bali na abana bali banyora asale iyo pole ntoje toba roleng'aki tobatarere toroleng'aki togobakonya nonye no moito gosoborangeti erinde abana baitu bagendere gosoma na mbende ngoteba ng'ambuya mono ase chiskuru chaitu chia gusii nchiakora buya naende amagenderero nara tutagete tutaeta abana baitu bakoreki banyare go perform muna tuoroki buya tutakire gochaka kuoroki omufano omuya gochi nebinto binde goetania amasomo egento ngere kiarorekanire gusii ase amang'ana ya chisegi ya siasa chisegi chigenderete between Osoro ne gocha ase Kisii county njiri gochi kuoroki magenderero maya ase eng'encho chiabeire chikong'usa amagendero aito a Gusii gochi maega igo nkobasaba abana siasa baito ng'aki morigereri mobwaterane mochamo erinde motokonye Gusii yaito enyare koba gekororekana muna chikaunti chinde oise koriga chikaunti chinde chigavana chiseneta ababunge abagokaransa amo ase eng'encho yokogani ebinto biche chikaunti chiabo koru national government nigo abanto baito ba Gusii leadership ya Gusii kobwa mono omweshimiwa Machoguli irubarigete we congratulate him nande tokumwakera mbuya mono ase rirubarigete lakini tware komosaba ng'aki amagani abwate namaya yokobwatani egavana na Osoro bachamo erinde tobwaterana ase amagenderero are bosio gaiga lakini rende tokomosaba ng'a airane maega arigereri ng'ai obokong'u bwachakerete korwa ase egavana gocha ase Osoro naende ebinto biabere bigokorekana gochi maega rirube riaye ntorikorikana naende ngoteba tore ng'a ne oorokirie ekerenge ekiya ng'a naganete abanto baito babwaterane lakini rende tokomosaba ritang'ani kabisa arakaranzani egavana bakwane amotegerere arwa akaranze na Osoro amotegerere amanye mboko nki abwate gocha ase egavana erinde amanye kobarangeri bache gokaransa amo muna abanto abamo babwaterane torore ng'aki togosukia ekaunti yaito tigatige korwania egavana Simbarati egekogera amagendero atoretereire ase Kisii county amoe ribaga atokorere egasi egekogera segi echinji gotoirande ase egetendo keri naroragi okorwana chisegi abanto baito bagwaku bairwa Nyagetari abande baumisu mpaka abang'ina inche nake gikeiri muna omogusii onye ensa chinde ondo obwate interest yogochi koboria obogavana tiga bono iga Simbarati orororo muna egavana yaito tiga tomoe ribaga egere engaki eyio oyo oratakenere nabagotena egere tomochore muna twamochorete. Number one Osoro arati egento akorete gokana mbaigwana igakorete egento ekiya naende muna omosacha obwate ebirengereri bikiranete Osoro abanto agosera na abanto ba South Mugirango bari bamochorete gochi parliament Osoro aonchokane constituency engima asaba abaga South Mugirango kwabera akera aba South Mugirango bamwabeire atigare bono okoigwana kwaye na arati na omosiasi Machogwanyo okomoigwania governor no Osoro teba siasi bweka abagaka baru South Mugirango baikaransa ase okoigwana ni kuokwo barua maoni yabo governor arua maoni yaye Osoro naenda asaba okwabera abwabwo amanye gokwana yaye igegento governor arati akorete igongo mopongesa ng'a mbuya mono mose mbuya okorengereria nonye yare koba nje nare gwanja sama lieta ngoroku Kennedy Mogoyi omwanzo inka ere South Mugirango tabaka wote mwana nkiaganyete akonywa kwamakanya omurayo dio koraya abantu umachuwa kore kwero chikora te fuchoro indikeri getogogeti nantu wa South Mugirango toko kikerie getekio kegenda atambe gekogere sababu itochorete umusimiwa akonya abantu bae habaretera amagendero ande kabere segetekeria ire si parliament gali
kangingeria goteki opportunity okore South Mugirango irindanyonere igintu kiriatagete abana bayochi pasari bayo skuru aligeria abantu bahanga bakonyora injira bakoreki bakonyora kibesa irinde basomia abana talinga kwete kile wakati tunasikia wako segina ne governor acholire numurayi ukisi county yente gintu tetu kero yori tukermo asama lieta Charles Mwema omo nje ward ya Muticho ward indenda gopongeza governor yetu Simba Arati na goteba mbuya kandi taso kumira na kuria ekiagera ereta ajite Mugirango kurwane segi ajite konya abana bari kwenyara banywa chibe chipasali egere chibakonya sama somo njege ndade okwana nekemo omwesimu osoro tigara endara saba Mugirango okwabira osoro tigakole gasi yae Torres Scorecard yae nechibe cia national government na egabana itakole egas ase county government amangane chisegi nenjireri na abantu baitana abandi bari nyagitari na ragocha ngo osoro litangani aranda gosabu kwabira aende arakani n'abantu bari nyagitari bono igepiri abasoki kuru nyagitari ekera abasokiri abasabu kwabira amayekure ne ground y'abangina bari babunegeta magoro nabagakari babunegeta n'abangina bonsi abasabu kwabira ekera abasabiro kwabira arandi bamaye go isaransa lakini bona SES yoito nyogo taka kubomira njeti ngopongeza gende kikiagera tari erogo seto muntu go seto no osoro igara saba egaba no kwabira bamaye go isaransa na ande tigasike gabana akole gasi yaye erega akole gasi chief whip atwenda Mugirango ali kabana